अहानबा मुक्तदा मणिपुरी वारी तामिनासी यूट्यूब चैनल बु येंबिरिबा अमदि ताबिरि खुदिंगमकु हेमचंद्र सोयबमना तरामना ओक्साबुग लोइनना नोलुकना खुरुमजरी मथंग मनाव कायदना हापसरक्लिबा तेंगथाकोल हारिबा वारी असिगी निपान सुब सरू मियामद खुदोल तमजरी वारी असिबु इबिरक्पि रोनी बला ओक्रम साजौ अमदि याइमा सुम चेलंबदगी याइमदु खुदी थीदुना मखादा उपसिल्लगा तुसिल्ली याइमना साजौबु कौई साजौदी कौरिबदु ताद्रदुना अदुमक चेनख्रे उपाय लेत्रदुना तपना हौगतके तौबगा चैना खोलदुना हौगतपसु यामना वारमी तपना हौगतपा हौरकपगा मखोंदु खुद अमना पाइरै अदुगा लंबीगी नाकंदा चिंगसिनखि सोमदना साजौ असुम चेलकपदगी मयुम यौगदौबा खरा वाटलिङैदा चप लेपि मसादुसु मखु सौरगा सोर सांगना होंदोक्तुना वाबदु खांगली मी अमसु मागी नाकंदा लेपली साजौदी याइमा ओइरबोय खंदुना करिसु थौसारुदे साजौना अस हौजिकी नुंगली नुसितुदी इमा पुक्तैबु थेंगनाद्रिन तौरिसे याइमा नंदी करिसु वादब्रा अदुम लेप लेरिदुबो करिसु खुमदे तुमिन्ना अदुम लै साजौना खल्ली करिनु माना तुमिन लेरिसिना मागिसे यु ngawmandana wabaga khangtribjatne asi khallaga makhongdu chatkena thangba hobaga yaimana ngaikho na inga saigi mafamduda bot ama kaure amta lawrsilao sajau thawa sadana karinoda hojikpu asuk lapna wana jelaglaga yum yautorasibo hayenga ta oina chatlaga lawro yare hojik pungse ayorabne lao yum changnarsi asi hairamlaga sajau chatpa hoi yaimadu mamangda amuk chap leptuna mamit manadu sangtoklaga yaimana nang chatke haibra chatloi haibra sajaudi yaimagi mataududa kiboy kaiboy makholdu nikladuna chatlasi asumna hairai sajaudu mamai leithoraklaga mamang thaduna chatpa hoi yaimasu tungda lai sajaudi yaimana ngasi tawribachu karino haibudu singnajai sum lakpana makhoina phamnamba mafamdu yaure makhaduda koiti thiri sajauna karino nangna kaure harisibo sidati karisu tabu udeda sajauna wa haibda karisu khumaktaba aduda mamai phat non khalakpatadi yaima manakta leiramtre sajau yaima leiramdabduda ngakladuna yaima bu koikau koi sajauna yaima pharakan numisi thenglabani nongna chubane nungsisi ka karan tawlerno tholo sasat adubu kana su khumakpa leite sajaudu masidi kuina leithaba phararo khaladuna mamai leiduna makhongdu chenchat chatpa howi mahangna asum chatlingeda matungda mi ama inabugum tawi sajaudi kibagi mayaina hanna phau yengdama bukhai adumak chatli amuksu seli mana chenbaduda tungdagi su chenbadawna tawrai sajau mamai mamitu humang karakle ngasidi magi matam loiredana khalakle upai leitraduna tungda chatlibasi kanano haibadu matangdi yenglage khalladuna makhong thangbudu chap lepi maningda chatlambadusu mana lepaduda chap lepki sajau mamai humangdu taithoktuna sor sangna honduna maningda tapna onthorai adubu kanasu leramde madudagi sajau kimankhibagi mayaina mayum taungna hottana chelakle somdana yaima gyan khara tarakladuna makoktu pairaga tapna hogalai mahakna hogalakpadadi mafamdu isuksukpa mafam oiramle yaima asuki matik angakpa haibadu oire mafam si mana hanasu lakraba mafam di mali adubu laksin badi ngamdre mapi tana kapladuna mahaki marup sajau bu kauduna kapkhalai mahakna kaplingai tanjaduda nupi amagi khonjelda noklaga maninglomda phat samlaga chenki yaima maningda phat leithoi kanasu leramde masidi kappana kana roi khalladuna makhongduna mafam khangdana chelai mana asum chelakpada uwa hawdaba khara hangba jaga ama thengnarami mambanina mafamdu karai jaga no haibdi khangja pot natte madi lambi sorok yauraboi khanduna adum chensilakpada karigumba u amada masadu yaisilli yaimana maraga yengbadadi u asoba ama oiramle yaima haujikti khangle mahakna leiriba mafam asi langlen amadi rohit harkiba mafam duni haiba yaima masa hinglaroi khaiba khangjaraduna makhu kuntharaga kappa horakle yaima kaplambadagi chaplepi manat thangkatlaga amuktai tuminna adumaklei yaima su hogalaktuna mamaidu leiduna mikupna humsingna lei ikhang khangaudana yaima gi lukhamda khupakna tharai yaima upsillaga tai amuk hogalaktuna yaima na kaplaga kina langle aibu ngakpio ayamna lankre masakti udana maikai sinba thungna nopaki khonjel dunna nilli ngakpiba aina na khoibu ngakpibu oithoktabani aibu na khoina minung silaitana hatpiki aita sunatana aigi thawai mahakpu suna koina hatpiki aduga aigi imabuna angaubi amagum leihalliba
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯥꯆꯦꯛꯅꯅ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯔꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯜ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯎꯔꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯁꯥꯖꯧꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯃꯥꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯥꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯗꯥꯡꯁꯨ ꯀꯦꯟꯗꯧꯒꯤ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯏ ꯆꯦꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯦꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯧ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯥꯖꯧꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯖꯧꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯥꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯆꯅꯞ ꯂꯥꯎꯏ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ इहिंग नाहिंग मनम नंबदुदा साजौ इनि हाइब खंगले साजौ खंफ्रिक खंगलदुना मखुत्तु लेबाक्तुदा फट फट तैथोकलगा मफमदु थाथोकलगे खंदुना मनिंग हल्लगा चटपा हेक हौगे तौबगा मकोकता उतुप अमना साफु कन्ना थोमै साजौ मकोकतु ngaurदुना मनिंग ओंथोरकप मतमददी लांगलेना अकीबा अमगा लोइनना नोक्तुना लेरंबा फिवमदु उबदा साजौ चैना खोलदुगा अकीबा पाखतपा अमगा पुलप पुनसिनखिबना मखादा हाइदखि सीबसु ngamdana साजौ खप खप चोंगदुना लेरिङै तान्जादुदा लांगलेना पारिबु उतुप अदुना नाकन्दगी थोमकपदु साजौ ममित चोंथोक्तुना खुदक्ता थवाइगा हक्जांग खाइनखि लांगलेंदी साजौगी असीबा हक्जांगदु येंगलगा खाकना नोक्लगा मफमदुदगी मांखरे नोंगालमदाइगी पुंग अनि हेलकपा मतमनी खाबा नाखोक्लदुना तुमली मागी कागी थोंगदु कनागुंबा मचंगकपगी मवंगदा मखोल थोकना तपना हांगदोरै खाबसु मिकप काबक थोलकपा तांजा ओइबदुदा हाइफेति ताइ अदुबु करिसु खल्लुदना अमुक फक्लांगलोमदा ओनसिलगा तुमथग्रे मिकुप खरा लैरगा खाबगी कांखलदु हाइदोरै खाबदी ओनथोकलगा तुमलबनिना करिसु खंजदे खाबगी नाकंदा मीगी सबान मानबा अमा हिपथरै खाबसु सहुमदु फावरदुना शांति ओरमगनि खंदोकलगा अदुम तुमली शांति हारिबु नुपीसी खाबा होइगी थबक सुनबा थंबी नुपीनी खाबना लौनम तौरगा मागी नुपी ओइदुइनी हाइरगा थेमलगा शांतिबु अयाम्बा मतमदा लैमिनै अहिंग नोंगालमदाइ खुदिंग खाबा कादा अमुक चंगक्तुना तुमि खाबना नाकंदा तुमलक्लिबुदु शांतिनी खल्लदुना ओनसिलक्लगा कोलाई अदुबु खाबना कोलिबु मसादु असुकी मतिक इंगि खाबा ममितु खंसिंग सिंगलदुना ममितु सत पांगथोरै अदुबु मागी नाकंददि कनासु तुमलमदे खाबा मसादु पाखतपगा ममाइदु हुमांगना पुनु लुक्रे खाबा मसादु मंगला ताइबंगला हाइदुना खल्ली थोंग अदुदा अमुक येंगई थोंगदी हानगु मची लेंगदना लोलगा अदुमक लेरमली
खाबदु वाखलना ओइरमलनी खल्लदुना फमुंगदा चंगक्तुना हिपथारे ngahakti tumba yadraduna mamit pangduna leirambadagi kabak kabak uithaba haurakpaga khabana supliba phaijup khuyaromda pulap chingthaki khabadi phaijup chinglibdu khangjade khabagi kok mayagi kangkhada makol thokna amuk thilai ahanbadadi khaba taramde anirak subadudi tare adubu tumningbagi mayaina mona manadu mensillaga tungki handakti thilaklibdu phamung suyaw nikladuna thilai madudagi khaba phamung mathaktuda pakhatlaga chongkhatuna phuk haugalakpa matamdadi kaadu pumam mamlami khabana monda magi phondu maduna yengi sum makhalubada migi makut manba yamna ingba amada paisilui khabasu khangladuna makuttu phat chingthoi tanjaduda maisu phat lai sor sangna hondokladuna phone thirakpada makhada taaduna leirami phamungdudagi nontaraklaga phondu khungi haina nonthabaga tungdagi kanagumba amana makhada intharai khaba makok yungchinduna mangaktu yaisin kiduna lengba ngamlamde lawge tawrapsu saina kholduna lawba ngamlamde mangaktu nananduna hugalakke tawbaga tungdagi khut amana magi makuttu tap pairaga leithek lai khaba naman kiduna kanna lawrai adubu khabana lawribdu kana su tabi kitre khaba upai leitana maningda onthokna ba hotna jari makuttu leithek lambadagi khangtha thadorakpada khongpham chahaudraduna phamungi nakanda thamliba table aduda makoktu sujillaga tai khaba maraibak adu ina pungangangle makok su ngauraduna makhada famthaki saina khol khanglingai tanjatuda manakong mayada amuk na solpikna yamna karyamnana akiba amaga loinana nupi amagi khonjelda noglai aduga amuksu hi kapkhalai kapagi khonjel aduna kadu pungnen nilami khaba mamitu amuk khangsing singladuna makhya tu chiklaga asawba amaga loinana hogolaktuna laurai kanano thauna phab kanano natik leiradi aigi mangda tholo khabana laurakpadudagi kaplamba adu chap lepre khabasu tumina leikiba aduda masu mamit mana singna karimuk tawrakadagi khanjana duna leiri hojik pawba nang aigi sakhangri mikup amatang dangare nangna aigi sakhangadaba konjel du tabada khaba langleni haiba khangle lale hairurapsu mahak hinglaroi khangjare tumina lukta duna leiringai tanja aduda yamna hinadaba nungsit asaba amana khabagi masada khangi yerakpada khaba masadu yamna hinajaramte tungdagi thauri amana khabagi mangaksamda laksilai khaba mamit mana onkhattuna makhuttuna mangaksamda thuriba thauriduda paiduna makhongdu phidring phidring chonglamlaga mikuk kharagi tungda chonglamba makhongdu chap lekhiduna khaba thawaiga hakchangga khainakre asiba hakchang adu langlena khabagi kagi mathakki fen aduda thauriduna yansinduna thamlamle nonganbagi pung mari taramdai adwaida nang khaktani aigi asengba marupti nangna soidana magi mateng pangba ngamgani lakloi taw ai magi mataw yengba ngamdre magi mateng pangbiru laklo sunil phuk haugalai mamaidu hut hut leiduna kaadu sinthungna yengi haujikidu manglane mangni aigi tawdubu kari fataba tarabjano ai exam siloibaga yumthok tabayade asumna sunil ngahak tumthanaba amuk honai ngahaki matungda mamik tu tapna uisinduna tumthakre nongsu ngalabugumbani sunil rohit ka yamna luna tinajaba marupni piklingaidagi rohit ka langlen ga sunil ga chak pukham amatada munamuna duna chaminai college ki matungdagi rohit ti makha tamba ngamkhidre sunil su yamna nungai bamuk natrabasu mayai waini mapana suraga masabu mapalamda thaduna larik makha tamhali mahaki exam su thadoba kuidrabani exam loibaga tuition su mafamdu tawge khalambani adubu mamangda ukibasing aduna mahak mayumda tuna thokninglami sunil mi makhal sunatinai khabagi mayamba ranjit ka sutinaribani asumna numitto hokre ranjit amasung khabagi mapasi laikai dugi pradhani khabagi mama mapa hawgatlaga cha thakpa loira phawba khaba hawgalaktaba aduda mamana magi kaada hawdokpa changlakli kaadu thong het hangdokluba matamdadi mamadu kanna laurai mayamsu mamana laurakpa aduda kaidawrabano haiduna pakhatladuna chensinnarai mamadi thongjinduda nga thaduna mamit lauthoklaga yengduna lairi ranjit ka mapagana khabagi kaada yenglubadadi khabagi phibam adu yenghaidre ranjit mamitu chetna uisinduna kappa horai mapasu adu mamangai changsinduna masagi makhong konduna kappi asumna numitu yaima sajau amadi khaba punna laikhidaba asida mayamsu khuldu laibang mi painarakle ranjiti khul asida honglaklibasi karigino haiba munna khangi karino haiba amadi khaningladuna
ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯔꯦ ꯀꯨꯜꯂꯅꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ पैसा पाइबा मबुक फत्तबगी हौनबी रंजित माइब कुल्लद हाना वारी लिथोक्तुना पैसाना मेंसिनक्रे माइब कुल्लसु पैसादा चोपा मसागिदा खंजबा रंजितना पैसा मपुल पुथोरकपा अदुदा ममित थकतखिदुना माना फनब सिलगे हायरकले लाई खुरुमगदबा हयेंगनि हाइब नुमित अदुदा अहिंग नोंयाय अदुदा कुल्ल लाइगी पूजा तौदुना ममित उसिलगा मचिंदा मुरुम मुरुम सोंदुना मसादु थक थक निकली तौरीबो मतौ अदु अकीबा मसकनी ngahaki matungda karino khangdaba amubu maikhu ama paisilaktuna kullagi mamangda leplare kullana maikhu aduda makhutta karino khara soladuna maikhu duda langsilli maikhu du kullana makhut ani haigalakpada kullagi mamnaktagi mafam khangdana paikre asumna hokhibna maibasu haina khibagi matung ina lai khurumba lakle kullana khuldu hek yorakpada khuldugi akoibududa yengduna mamon nokli khuldugi miyam bunduna leirami khulgi pradhan du kulla lakpa ubda taramna koksinduna mafam chana phamduna karam tawbano haiduna wari sanari kulana kaishu tawroida nakhoina pangkhan khanjan begini thawai amana mafam sida mahaki pendaba amagidamak khul sida leiribani kaishu tawroida lai ama khuram thoklaga soidana phagani nupa amana adubu oja ngarang aingsi angak pathogdongni ngahan khaiga manadaba aki pathogdo ama thoi maraktuda tombina su mateng pangslei tombi Sunilgi madom chani ozamaiba ngarang si aisa maksu thengna jai asumna tombina thokhiba thodok tu tamjai tombi tumlambadagi mapan thongninglakuna phamungdagi haugalai pungdi kaya tarabano haibdi munna yenghudre maninglom thong tamna tabli thoglai talaktuda hui sansu hauna khongduna kapli tombi su mamittu tumningbagi mayaina mamit kadu pangboi pangdaboi thoklaklibani maning thongdu hangdokpaga tombigi masada asaba nungsinna yairei tombi mamitu khangching chingi ahing nongyaida nungsit asabana yaibasi lai fataba illi masidi soidana kudong thiba nangba tare haiduna maning thongdu lonsin lamlaga tumpham ka tamna chensil lei tumpham ka gi thongdu he kansin ge tawbaga chakhum dam nupi amana suchut kappagi makhol tare tombi mamitu lauthokduna chakhum lomda mamitu yenglai maisu lakpanina yamna ki budi phaurude ka da kansin ge tawbaga makhongdu thangdoraklaga chakhum lomda mamaidu laisilai makhongdu tapna thangladuna chakhumgi parda adu haidoklagi chakhumdugi kachin waida amuba ama tasilaga leiribdu tombi mami sami urami mi oisawoi tawi tombi karino haibdu khanglage hairaduna makhongdu chakhumduda thangjinba hobaga maidu sumutkre chakhumdu pumu mangkre tombi masa phawa ujadre lawge hairabsu amamba aduda kiraduna lawba ngamdaduna sor phawa honba ngamdana makhuttuna machindu mensinduna leiri tumpham kadu maraduna changlage haiduna makhongdu kanthorappaga matu bonbon lawba khut manba amana makhongdu tap pharai tombi su kanthoke tarambaga mapa chana khiduna leibak makhada upsillaga tukhi chaina kholduna khanglaw lawrukpada macha mamau mapuroiba loina chenthongnarai tanjaduda maisu amuk lai masa sing mapuroibuna chenthorappada tombina tuduna leirambadu ubada chensillaga kamai tawbano hangbada tombina wari pumba libdagi mapuroibaduna haying maiba kulada hairasi ngasigi akiba thokdoksi amukta suthokdri kamdawri bazano asi hainaraga magi kaada tumba changnakhre tombina waridu tamna kulada yenglakpada kuladu wakhal ama khalla mali nokphet tawri tombi kulana tawribu mawongdu masada khara dichingnaba phaujai adubu mayam mamangduda kari sukhandaba sare tombina masini ozamaiba hanadi lambida nupi ama chatle haibadi amam atheng halakpa angang nupa macha makhaina haibadagi tajai adubu yumda asumna thoi haibadi amukta tajakhidri masibu kamdawribuna oza maibana kumna amukta yengbiyu khulgi miyoi kharanasu tombigi wari singduga chap manana makhoi khara su thengnaba yaure mathang hainarei kulana ha kaishu tawroida magi aja puja amatang toktoksi natrabadi thawai asina khul asi soidana khudong thiba nanglagani khul miyamdu pakhat nei ranjit ki mapa pradhan duna ozamaiba adudi kamdoksige ozana sifare haibdo hekta tawrasi kulla ranjita haifet yenglai ranjit su kulla da yengduna michi khalai tombi ani duna tawribdu uribani mamang makta dani tawribdu adubu
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯅꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯟꯖꯤꯠꯀ ꯀꯨꯜꯂꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯗꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯛꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯀꯨꯜꯂꯔꯗꯨ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯟꯖꯤꯠꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯒꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯃꯥꯃ, ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯃꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯨꯜꯂꯔꯗ 500 ꯆꯄꯤ ꯕꯟꯗꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯜꯂꯔꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ "ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ." ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯀꯨꯜꯂꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯀꯨꯜꯂꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯔꯟꯖꯤꯠꯅ "ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯃ, ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ?" ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ "ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯎꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ." ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯃꯥꯃ." ꯀꯨꯜꯂꯔ ꯔꯟꯖꯤꯠꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯗꯥꯏꯔꯤ." ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯍꯥ, ꯗꯥꯏꯔꯤ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ?" ꯀꯨꯜꯂꯔꯅ "ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ." ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 9ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫